Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphule lapha masixaxamise sikhawuleze sininikeze ke into yokubana iKaizer Chiefs iqhuba njani kule njikamini baphulaphule. iKaizer Chiefs iyadlala pha second leg weCAF Confederation Cup neqela lapha eDRC iAS Simba. Nizawukhumbula into yokubana ke la maqela omabini adlala ngo-0-0 ke pha eDRC Kaizer Chiefs ayindwendele phaa ku-first leg, ngoko izinto zibuyele apha ke khaya eDobsonville Stadium ke. Kaizer Chiefs idlala phaa nelaa qela ke le-AS Simba. Kaizer Chiefs iyalida ke baphulaphule belida phaa nge-second half, bafana abadala belida phaa ngo-3-0 iKaizer Chiefs baphulaphule ke. Before sininikeze ke yonke into eyenzekileyo phaa nge-first half, masikhawuleze ke siniphe i-starting lineup seqela leKaizer Chiefs into yokubana ke abafana abadala ke bebebophele ngoluphi uhlobo phaa ezipalini nguBrandon Peterson ke nguSolomons ku-right back phaa ibe nguCross ku-left back, ize i-centre back zeKaizer Chiefs ke ibe ngulo mfana Eden McCarthy kunye ke noZitha Khwinika, ize phaa isazikithini sebala ibe nguSibongiseni Mthethwa, ibe nguNkosi Ndiphile Ngcobo, ibe nguMduduzi Shabalala, ibe ngu-Igadora, ibe nguVilakazi, ibe nguLilepo. Nabo ke abantu abathe baqala ke umdlalo phaa kwiqela kule Kaizer Chiefs. Siyeke phaa kuma-reserve sibona phaa uBruce Voma, uRev Frosler, uGeorge Mahlow, uCele, uLebogang Maboye, uGustin Sereno, Pulemoti, Asenele Velepai, bengu-Ashley Dupreez. Nabo ke abantu ke abazirezo okanye amalalela phaa kwiqela leKaizer Chiefs namhlanje baphulaphule qabaqaba singene phaa kumdlalo wanamhlanje. First half ke iKaizer Chiefs iqhuba kakuhle kakhulu baphulaphule, ngoba ke enye nenye ke asitoyibalula kakhulu. Into ebalulekileyo kophaa ngamanqaku athe afakwa phaa liqela kule Kaizer Chiefs baphulaphule. Nqaku lokuqala ke leKaizer Chiefs ifakwe phaa ke ngu-Itiosa ke Igadora, umfana emveni kokubana kuLilepo the umfana omdala kuLilepo wadlala ke ibhola kakuhle kakhulu ke yafishwa ngugolkipa, fika ke phaa Igadora wayifaka emnatheni umfana omdala. Sigqithe ke lapho nqaku lesibini ke leqela kule Kaizer Chiefs nalo ke baphulaphule ke lize kakuhle kakhulu ifakwa phaa ke liqela ke okanye lifakwa phaa idefender ke yeqela leKaizer Chiefs Zitha Khwinika. Laze ke nqaku lesithathu phaa leqela leKaizer Chiefs lafakwa phaa ke yile ndodanyana ke yakwalilepo phaa ngentloko. Loo nto le yenza into yokubana ke iKaizer Chiefs beyalida ke namhlanje phaa nge-first half, lida phaa ngo-3-0 baphulaphule ke. Ndifuna ke nani ke niwabone la manqaku eKaizer Chiefs. Comment ke lapho ke mele ni-comment ekhona baphulaphule, nitsho ke nani ke indlela ke enibona ngayo into yokubana ke ingaba nibona utshintsho okanye nibona ithemba okanye niyiva njani ke i-first half ke yeqela ke leKaizer Chiefs zothi ga namhlanje. Ningangena ke baphulaphule ngobuninzi benu, kodwa ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.